gelelim minik bir detay. Yani önemli bir detay aslında. Ben aslında bana söz veren hocam dediğin kişi neden şimdi konuştu diyorsunuz ya doğa için. Neden yani yıllar geçmiş. Bana söz veren hocam dediğim kişinin onunla tekrar çalıştığını görünce tetiklendim tamamen. Ve Me Too hareketine ondan dolayı katıldım diyor. Ailem ve ben çok yorulduk diyor. Aslında yorulma Doğa çünkü senin eğer o gücün devam ederse ayakta durma gücünü biz Aynen. takdir ediyoruz. Herkese de örnek teşkil Evet. edecek. Kimse Evet. susmayacak. Aynen Susma öyle. Doğacığım lütfen. Buradan sana da sevgilerimizi yolluyoruz. 2001 doğumlulara Çok mesela. küçük Yani Doğa. gerçekten